Sii. Immaqa utaqqiisaa unamminermi siullermi isertitsisut tassaapput Nuummi Sebastian Jensen marlunngorpoq, Karl Edvard Nielsen ataaseq, Niklas Andersen ataaseq, Harry Hegelund ataaseq, Malik Rosing tallimat. Malik Rosing ippassaq unamminermini qulingiluaarsimavoq. Massakkut første halvlegimi tallimaqaarpoq. Pequtaassaaq immikkoortup aappaani qasseersanersoq. Taava SAK-mi første halvlegimi isertitsisuupput Paul Bornhus marluk, Otto Fleischer sisamat, Karl Christian Johansen pingasut, taavalu Qillaq Kleist sisamat. Aqagu unamminissat eqqarsaatigigaanni ilanngutipallaareersinnaavagut tassa ualikkut sisamanut siulliusussaapput nukappissat Iligiit aamma SAK. Arfineq qeqqanut nivissat Nuuk aamma Iligiit. Arfineq-marlunut nukappissat GSS aamma Nuuk. Taavalu qulingiluat qeqqanut nivissat GSS aamma SAK. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Tassa aqagu immaqa arfininngornermut inissinniunnissamut nivissat eqqarsaatigalugit kalaallisoorlugu generalprøveunerussannguatsiarpoq SAK-miut GSS-ilu ippassarlu unammisatit ippassaq ullumikkullu tamarmik ajugaaffiginikuuaat aqagulu unammisussaallutik taava Nuuk aamma Iligiit taakkua trinngorniunnissaat ilimanaateqarpoq. Angutini tassa ukua massakkut unammisut apeqqutaalluinnassaaq unamminerup qanoq inernera inissikkumaarnersoq. Nuuk ajugaassaguni tassa finale ingerlaffigiussaassavaa. Taavali SAK ajorsaruni aamma tassa trinngorniunneq ingerlaffigisussaassallugu, kisianni SAK ajugaassaguni suli ammaneqarpoq. Ammaneqassaaq finalersinnaanissaminnik apeqqutaaginnassalluni aqagumut qanoq angusat inissikkumaarnersut. Taamatut SAK ajugaassaguni. Kisianni atuutakoreertigu unammineq ammasupilorujussuuvoq aamma naligeeqaat naammasseriarpat takussavarput qanoq inissittoqarnersoq. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. CC Karl Christian Johansen isertitseriaraluarpoq kisianni Nuummiut målmandiat arsartuaaqigami aamma annaappaa. Taavalu Nuuk. Nuuk 13-erartillugu isertitsivoq nummer 14, Inunnguaq Lyberth Olsen. Minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 9, Otto Fleischer, SAK. Taamaalilluni massakkut SAK-kormiut tallimaannaalerput, mallarput. SAK-kormiut periarfissarsiorput. Paul Jørgenhus isertitseriakkani iluatsippaa, SAK 14-erartillugu. Paul isertitami pingajussaa isertikkaalu SAK-kormiut 14-erarput. Malik Rosing isertitseriaraluarpoq, kisiannili SAK-kormiut assersuisut attorsimammassuk. Nuummiut maannakkut arsaq tigummivaat. Periarfissarsiorlutik. Tassalu nummer 7, Aqqalu Nuka Jakobsen. Isertitami siulleq isertikkaalu målit naligiiffigilerpaat 14-14. SAK-kormiut suli tallimaannaagallarput 10 sekundit aatsaat qaangiuppata tamakkissapput. Maannakkut periarfissarsiorput. Maannakkut Nuummiut maannakkut saaffaramik sassasinnerusut første halvleg naleqqiullugu. Taamaattumik. Aap, SAK-kormiuni nummer 2, Paul Bornhus, sisamassaa isertitsivoq. Taamaalilluni SAK 15-eraarpoq. Nuuk maannakkut periarfissarsiorluni arsamik ingerlatsipput. Ala. Aap, nummer 7, Aqqalu Nuka Jakobsen isertitseriaraluarpoq, kisianni SAK-kormiut målimiittuata Angutitsiaq Berthelsenip annaallualerippaa. Maannakkut SAK målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissartik atussanerpaat. Arsamik ingerlatsipput periarfissarsiorlutik. CC qeqqaniittut qeqqani aqutsisorivaat. Ala. Aap. Aana. CC, Carl Christian Johansen. Isertitani sisamassaa isertikkaalu SAK-kormiut målinik marlunnik siuarsimalerput, 16-14. Maannakkut Nuummiut. Ala. Ortup iluatsingajappaa. Nuummiut periarfissarsiorput. Maannakkut Nuummiut tunniunnersiaraat. SAK-kormiut saassussinermini iluatsinngitsoorput aammalu. Taamaalillutik Nuummiut atorluarpaat nummer 14, Inunnguaq Lyberth Olsen, isertitaa sisamassaat isertinneqarpoq. Taamaalilluni Nuummiut 15-eraarput, SAK-kormiut suli 16-eraartut. SAK-rmiut periarfissarsiorput. Op. Otto Fleischer. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni iserluni tallimassaa isertillugu SAK målinik marlunnik siuarsinnartalerpoq. Op. Minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 11, Salik Efraimsen, SAK. Taamaalilluni SAK. Minutsini marlunni anisinneqarpoq aappassaat. Nalaappa. Nuummiut periarfissarsiorput. Harry Hegelund. Bakkimi. Taavalu. Aap, nummer 8, Niklas Berthelsen. Isertitseriaraluartoq. SAK-rmiut målimiittuata angutitsisartoq Berthelsenip annaappaa. Taamaalilluni SAK-rmiut maannakkut arsamik ingerlatsilerput. SAK-rmiut ortu qeqqanut inissippaat aqutsisunngortillugu. Ila. SAK-rmiut suli arsaq ingerlappaat. Sisi, isertitseriaraluartoq Nuummiut målmandiata annaappaa. Aammalu Nuummiut saassussigaluartut SAK-rmiut ilaata Otto Fleischerip arsaq patinneratigut. Taamaalilluni arsaq SAK-rmiut tigummilerpaat. 30 sekundit suli SAK-rmiut tallimaannaagallassapput. SAK målinik pingasunik siuaallassanerpa. Maannakkut periarfissarsiornerminni 17-15-imik massakkut inissisimagamik. Sisi, assa, aamma, nå. Nuummiut illersuiniarnerminni titarneq qimmuuteqqusaanngitsoq tummaallugu illersuisimammata maannakkut SAK-rmiut straffeqqiffik isertitseriassapput nummer 9 Otto Fleischer. Aammalumi isertippaa. Taamaalilluni SAK attaneraarpoq. Otto Fleischer isertitami arfinilissaat straffemik isertikkaalu. 18-15. Nuummiut isertissimavaat nummer 13, Tristan Olsen. Aammalu nummer 2, Sebastian Jensen, fløjimut. Nummer 10, Harry Hegelund, isertitseriaraluartoq utersaarnerani. Nummer 2, Sebastian Jensenip iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaat isertillugu Nuuk 16-eraartippaa. Illuatungaani aamma SAK-rmiut Qillaq Kleist isertitseriaraluartoq Nuummiut målmandiata annaallualaavippaa. Assut arsarluarpoq aamma taanna. SAK-rmiut isertitseriarnerigaluit arlalissuit annaakkamigit. Aap. Aap, SAK-rmiut Nuummiut imminnut anguniunnerminni. Maannakkut dommerit, dommerbordimi dommeriusoq. Dommerit nikkutilliisuat oqaloqatigivaat, qanorpiaq aalajangerumaarnerpat. Dommerit suli imminnut oqaluupput. Dommerit suli imminnut tassa oqaloqatigiipput. Aap. Aap, SAK-miuni nummer 2, Paul Bornhus, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aap. Aap, tassa arlaatigut. Tamakkisoqarsimammat SAK-miuninngaanneersoq nummer 2, Paul Bornhus, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aammalu Nuumminngaanneersoq. Normua takunngitsoorpara. Nummer 10, tassalu Harry Hegelund, Nuumminngaanneersoq aamma taanna minutsini marlunni Paul Bornhusilu anisinneqarput. Taamaattumik Nuuk aamma SAK baanimiittuutaat tamarmik tallimaannaapput. Minutsini marlunni. Fleischer maannakkut isertitseriarpoq, isertillugulumi. SAK nippaneraartillugu isertitsivoq. Isertitaasa arfineq-aappassaat. Nuuk, Nuumminngaanneersoq Niklas Andersen isertinneqarpoq, Tristan Olsen anillatsinneqarluni. Aap, Nuuk. Nuumminngaanneersoq nummer 2, Sebastian Jensen isertitsivoq, isertitami sisamassaat. Aammalu aatsaaginnaq Nuumminngaanneersoq nummer 11, Malik Rosing, aamma minutsini marlunni anisikkallarneqarsimavoq. Taamaattumik Nuummiut maannakkut sisamaannaagallarput. SAK-miut tallimaannaasut. Unammillualaavissorput tamarmik amigaraluarlutik. Tassa aamma timersornerup nuannequtaasa ilaat ajugaarujussuseq, angusaqarujussuseq. Taamaattumik inuusuttuaraanermi tamanna malunnartuartarpoq. Nuummiut saassussiinnarnerminni tunioraannerminni tunniunnarluttoorlugu. Arsaq anisittoorpaat maannakkullu SAK-miut. Saassusseriasaarput aamma kisianni Otto Fleischer stolpe eqqortoorlugu arsaq isertinngitsoorpaa anisiinnarlugu. Maannakkullu Nuummiut periarfissarsiulerput. 19-17. Tamarmik arfinilinngoqqipput baanimiittut. Minutsit 12 ingerlareerput. Aap. Malik Rosing aatsaat isertitsivoq. Nuuk 18-eraartillugu måli ataasiinnanngorpoq. Nikingassutaasoq 18-11. Maannakkut SAK-kormiut periarfissarsiorput målinik marlunnik siuartissinnaanissaminut. SAK-kormiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Aap, Nuummiut maannakkut saassusseriaasaarput. Nummer 5, tassalu Karl-Erik Nielsen. Isertitami aappassaa isertikkaalu unammisut naligiilerput 19-19. Team timeout SAK-mut. Ajornaqaaq unammisut naligiilluarnermik. Unammineq pissanganarluinnaavippoq, arsarluaqaat, akiuulluaqaat imminnut, tassa nuannequtaa. Aap, SAK-kormiut arsartuminnik paarlaasimapput, isertinneqarpoq nummer 21, tassalu Isak Motzfeldt Skovgaard. Aap, SAK-kormiut periarfissarsioraluarput, Nuummiulli forsvariat inissisimalluarami. Paul Bornhus, naqitsuuq. CC, aap, isertitseriaraluarput, kisianni Nuummiut målmandiata ajornartorsiutiginagu arsaq annaappaa. Taamaalilluni maannakkut Nuummiut målimik ataatsimik siuarnissaminnut periarfissaq atorlugu periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsipput. Malik Rosing. Isertitami arfineq-aappassaa isertikkaalu Nuummiut målimik ataatsimik siuarsimalerput 20-19. Unamminerup immikkoortuata aappaa. Minutsit 15-it maannakkut qaangiussimalerput. CC anisillatsinneqarpoq, isertinneqarluni nummer 5, Minik Lennart Petersen, SAK. Nuummiut isersimasui suli tassa taakkuupput. Pauli Bornhus. SAK iserteriakkani isertippaa. Isertitami tallimassaa taamaalilluni unammisut naligeeqqilerput 20-20. Nuuk maannakkut periarfissarsiorput Nuummiut. Ajunngivissumik, ajunngivissumik stregimut tunniuppaa. Niklas Berthelsenip, Niklas Seqatiminut, Niklas Andersenimut, taamaalilluni Niklas Andersen isertitsivoq, Nuuk 21-raartippaa. Aap, Nuummiut assersuinermini stregi qinnguaseqqusaanngitsoq. Qinnguullugit assersuimmata SAK-miut straffemik isertitseriartussanngorput. Otto Fleischer. Ai, isertitsi-. Målmandip annaakkaluara utersaarnerani. Otto Fleischer isertippaa. Taamaalilluni isertitami arfineq-pingajussaat SAK 21-raartillugu unammisut naligiissilerpai. 21-21. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput målimik ataatsimik siuaqqinissaminnut Malik Fleischer Elias, Malik Rosing. Isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu Nuummiut målimik ataatsimik siuarsimalerput 22-21. Aammalu maannakkut SAK 22-raartillugu isertitsivoq Paul Bornhus isertitami arfinilissaat. 22-22. Ai. Sebastian Jensen, Nuuk isertitseriaraluarpoq kisianni stolpe eqqortoorlugu. Maannakkut utersaarnerani SAK-kormiut arsaq tiguaat. Periarfissarlu målimik ataatsimik siuallassinnaanngorminnut. Arsaq ingerlatillugu. SAK suli periarfissarsiorpoq. Aap, stregimut. Isak. Motzfeldt Skovgaard isertitaa siulleq isertippaa. Taamaalilluni SAK siuarteqqillugu. 23-22. Ajornaqaaq. Nuanniit isiginnaarlugit unammisut naligiittut ilungersortut ajugaarusuttut. Aap, minutsini marlunni. Minutsini marlunni aappassaa. Anisinnaavarput Salik Efraimsen, SAK. SAK-p anisitaanerisa arlalissaat soorunami pinngitsoorani naleqarpoq. Aamma. Aap. Malik Rosing isertitseriaraluarpoq kisianni målit qulaasungarlugit. SAK-kormiut maannakkut målinik marlunnik siuarsinnaanissaminnut periarfissarsiorlutik arsaq ingerlatippaat. Kisianni tallimaannaapput. Salik Efraimsenip anisitaanerata kingornatigut. Aap. SAK marlunnik siuartillugu isertitsivoq Paul Bornhus isertitami arfineq-aappassaat. Immikkoortup aappaani isertitaasa tallimassaat. Nuuk maannakkut periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. Nummer 5, Kaaleaq Nielsen, iluatsillugu iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni 23-24. Minut 20 sinnilaarlugit maannakkut qaangiussimanerput. Aatsaannarlu Nuummi sungiusaasoq Karlo Lyberth mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. SAK-kormiut minutsilliaas. Sekundit qulit inulaarlugit. Tallimaannaapput, taamaakkaluartoq Paul Bornhus isertitseqqippoq. SAK målinik marlunnik siuarteqqillugu. Isertitaasa Paulip arfineq-pingajussaat. SAK-kormiut tamakkersimalerput. Aap, Nuummiut stregimut tunniuteriaraluagaat Otto Fleischerip arsaq tiguaa, taamaalilluni SAK-kormiut arsamik ingerlatsilerput. Målinik pingasunik siuarsinnaanissaminnut periarfissamik imminnut periarfissarsiullutik arsamik ingerlatsipput. Ala, iluatsingajappaa Qillaq Kleistip. Titarneq tummunneqqusaanngitsoq marluk isertitseriarmat. Nuummiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Team timeout Nuuk. Måli nikingassutaasut marluupput, 25-23. Aap, Nuummiut timeouternerat maannakkut naammassivoq. Erniinnannguaq dommeri siggariarpata unammineq aallarteqqissaaq, unammineq nuanneq, pissanganaq, unammisut naligiilluaqigamik aamma imminnut unammilluaqigamik pissanganarpoq assut. Unammineq qanoq inerneqarumaarnersoq minutsit arfineq-pingasut qaangiuppata unammineq naammassisussaavoq. Maannamut killinnermi SAK målinik marlunnik siuaqqavoq 25-23. Nuummiut måli ataasinnanngortissinnaaneranut maannakkut periarfissaq atorlugu periarfissarsiorput kisiannili Niklas Berthelsenip isertitseriarnerigalua SAK målimiittuata annaappaa, taamaalilluni SAK-kormiut målinik pingasunik siuarsinnaanissaminnut maannakkut periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsipput. SAK suli periarfissarsiorpoq, Nuummiut assersuisuat, assersuinerata kingornatigut SAK-kormiut ingerlatseqqilerput. Paul Bornhus appakaanniarsarigaluarpoq kisianni Nuummiut illersuisui inissisimalluaramik assersorpaat. Maannakkut dommeri nappaavoq SAK-kormiut saassussinerat siusiallaalermat. Sisi isertitseriaraluarpoq kisiannili Nuummiut målmandiata annaappaa, aammalu Nuummiut saassusseriasaarnermikkut nummer 2 Sebastian Jensen isertitsivoq, isertitami tallimassaat taamaalilluni mål nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq, 24-25. SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorput. Paul Bornhus. Aamma Marius Louisenip isertinngitsuugaa utersaarnerani nummer 17, Qillaq Kleist, SAK, isertitsivoq. Taamaalilluni isertitami tallimassaa isertikkaalu SAK målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. 26-24. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput. Nuummiut nummer 8, Niklas Berthelsen, isertitseriaraluarpoq kisiannili måli qulaasungarlugit arsaq animmat. Maannakkut SAK-kormiut målinik pingasunik siuarsinnaanissaminnut periarfissarsiorlutik arsaq ingerlatippaat. Minutsit tallimat qaangiuppata unammineq naammassissaaq. Målit maannakkut suli marluupput nikingassutaasut, SAK siuaqqalluni 26-24. Takoriartigu SAK-kormiut målinik pingasunik siuarsimalissanersut. Nuummiut illersuinerminni assut piffissami kingullertigut sassasipput. Ala. Paul Bornhus isertitseriarnermini iluatsitsinngitsoorpoq maannakkullu. Nuuk periarfissarsiorlutik. Oj. Malik Rosingip torrallalluinnarlugu. SAK illersuisui qaangerpai. Taamaalilluni isertitsilluni isertitaasa qulingiluassaat. Målilu nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq, 25-26, minutsit sisamat qaangiuppata unammineq naammassissaaq. SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorput målinik marlunnik siuaqqissinnaanissaminut. Kisianni Nuummiut illersuisui arsarluaqaat piffissami massakkut SAK-kormiunut makusuulaarluni appakaanniarneq. Maannakkut dommeri nappaavoq. Taamaakkaluartoq Paul Bornhus. SAK målinik marlunnik siuarteqqillugu isertitsivoq, isertitami qulingiluassaat. 27-25. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput. Malik Rosing. Tusarnaarnikkut arsartuarpoq. Taamaalilluni Nuuk 26-aartillugu isertitsivoq. Isertitami qulissaat. Malik ippassaq unamminermini qulingiluaarnikuuvoq, massakkut qulit angoreerpai isertitamini. 26-27. SAK-kormiut målinik marlunnik siuaqqissinnaanerminni periarfissarsiorput. Ai, ala, tunniunnerliingajavippaa Paulip. Kisianni tigoqqippaat SAK-kormiut. Arsaq. Aimut. Aamma. Qillaq Kleist. SAK arfinilissaa isertitsivoq, taamaalilluni SAK målinik marlunnik siuarsimatilerlugu. Minutsit marluk qaangiuppata unammineq naammassissaaq, SAK målinik marlunnik siulliuvoq, siuaqqavoq. 28-26, maannakkut Nuuk periarfissarsiorpoq. Måli ataasiinnanngorsinnaaneranut, kisiannili Malik Rosing isertitseriarnermini måli qulaatiinnarlugit isertitseriarpoq. Maannakkullu SAK-kormiut målinik pingasunik siuarsinnaanissaminnut periarfissaq atorlugu arsaq ingerlatippaat. Assut ukua inuusuttut isiginnaarlugit nuanneq unammilluartut ajugaarujussuseqarlutik tamarmik timersortartorpalaartumik unamminertik ingerlappaat, nuanniipput. Ai. Aap, maannakkut dommeri nappaavoq. Aap, Paul isertitseriaraluarpoq, kisianni målmandip annaappaa. Maannakkut minutsi ataaseq. Minutsi ataasiunnaarporluunniit. Tassa Malik Rosing torrallaavillugu isertippaa. Vinkileqanngiusattuminngaanniit. Maliup isertitaasa aqqanilissaat. Team timeout SAK-mut. 28-27, måli ataaseq. 1 minut ataallugu unamminerup naammassinissaanut SAK-miut team timeouterput. Sekundit apeqqutaassapput. Sekundserpaalussuit sivitsuussinnaasarput. Taamaattumik pissanganarpoq. Qanoq unamminerup naammassisinnaanera. 46 sekundit kisinngorput. Nuummiut paarlaapput 60. Naak, naak, paarlaanngillat. Nassami nummer 7, Aqqalu Nuka Jakobsen isertinneqarpoq. Ai. Igasiap tunniunnerluppaa ilaminut. Nuuk periarfissarsiorpoq. 30 sekund unamminerup naammassinissaanut. Atagu takoriartigu målimit naligiinnassanersut. Imaluunniit allatut inississanersut. 15 sekund. Nuummiut periarfissarsiorput, Malik Rosing. Aammalumi isertippaa Maliup. Taamaalilluni unammisut naligiilerput. Taamaalilluni Nuuk. Nuummiut isertitaat kingulleq isertikkamikku finale qaniluallat. 28-28. Tassa assut ukua unamminera nuanneqaaq, isiginnaarlugit ajugaarujussuseqarlutik imminnut unammisut timersortartorpalaartumik. Tupinnanngitsumik isiginnaartut ersarissaappaat nuannisarnikuunermik immaqa. Tassalu ullumikkut unamminerit tamakkerput. Taamaalilluni aamma aqagu nalunaaqutaq 4-ninngaanniit aallarteqqikkumaarput aammalu aallakaavitsineq aallartikkumaarpoq. 4-nut isiginnaaqqinniarisi. Ullumikkut qujanaq. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq.